Assalamualaikum teman-teman. Kali ini saya ingin sharing video mengenai letak nomor mesin dan nomor rangka dari Honda CBR 150 New tahun 2016. Untuk nomor mesinnya letaknya sangat mudah. Kita lihat blok mesin yang sisi kiri. Kita perhatikan di bagian bawah di sebelah sini. Ini adalah nomor mesin dari Honda CBR. Dan untuk nomor rangkanya sudah sangat mudah. Letaknya di bagian setir sebelah sisi kiri. Teman-teman belokkan setirnya ke arah kanan, maka akan terlihat di sini. Ini adalah nomor rangka dari Honda CBR 150 tahun 2016. Demikian video singkat dari saya, semoga bermanfaat buat teman-teman semua. Wassalamualaikum.